Gua dipecat ini. Tuh nyanyi-nyanyi aja tuh. Iya papa. Keramik mah pada kotor. Kaca pada belok no. Kalau kaca pengen bersih mah gulung sama kerenya. Kawan kere. Orang susah kagak tahu diri. Orang kayanya aja nggak mau tahu diri. Dari kampung datang kemari. Tuh dasar orang kangkung lu. Bukan gua mah tukang genjer. Itu pada Jangan ngomong gua cekek mati bencong lu. Ringkuk di jalanan, di perapatan Simpang 4 saya bawa kemari, saya cuci, saya gilas sampai bersih. Iya, gua mah kantong kresek ini. Omelin kok. Harus tahu diri kamu. Iya, saya juragan. Kayak juga pelit. Duit 1000 aja dihitung-hitung. Ini lagi nih, ayam negeri lagi nih. Tuh, kalau gua lu nya sih dasar orang nembak. Bukannya masak yang bener, suruh masak sayur asam, asam dimasak. Katanya suruh masak sayur asam, saya ke pasar beli asam 2 kilo sama kangkung sama itu saya masak aja semuanya. Sayur asam jadi apa ketut sih. Ini lagi aki-akinya nih. Iya, itu kan gua. Iya, apa juragan? Tuan besar? Tuh dia kemarin tuh dia suruh ngegiriin Nih bebek. nyonya lap nih, lap nyonya, nyonya lapin, lapin, lap. Lap. Kalau nyonya dilapin sama gua mah tuh bersih sama gua mah. Dilap sama gua ke pantat-pantatnya gua lap ujiannya kayak kalau nggak mengkilap. Ini. Jauh asap jauh. Waduh, panas. Oh, Kirain mau dikasih gitu ente. atuh tangan gua disangka asbak. Kamu di sini saya udah anggap bujang. Oh, iya. Saya udah anggap bujang, kamu kerja sudah lama di sini. Iya, saya dianggap apa juragan? Tadinya disangka apa? Oh, saya sebagai ponakan. Bukan, Oh, sebagai saudara. bukan. Habis Pembantu di sini. Ah, jangan. Ya dia juga. Asbak, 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 asbak. Nih pegang. Sedikit geblak. Sudah. Iya, juragan. Saya mau istirahat dengan nyonya besar. Iya. Ya. Iya. Kalau ada tetamu yang datang, kalau bawa mobil bagus tetamu saya. Kalau bawa motor Mercy, Tetamu saya. kalau bawa sepeda, Itu tetamu kamu. nih bagian lu ya ntar ya. Iya, saya tuan besar. Kamu Mila, sekolah yang rajin, jangan dekat-dekat Bang Bule, banyak paku payungnya. Iya, gua mah paku karatan ini. Kamu istirahat. Iya papa. Jangan dekat-dekat Bang Bule. Belajar yang benar. Makanya. Masuk. Udah, udah, belajar lagi lanjut. Sana belajar. Awas belajar sambil ngiler, gua hajar. Makanya lu. Apa Pak Erik? Iya, siap. Boleh tuh uang kamu jatuh. Oh iya, biar dulu. Saya juragan. Saya mau istirahat dulu. Iya, juragan. Dengan istri saya. Iya. Jangan liatin. Ntar lu panas tuh ngeliatin mah lu. Eh, istri boleh minjem juga galak. Kerja yang benar. Iya. Awas. Abang liatin. Enggak. Gua galak. Biarin. Eh lu, ini lu boleh. Dia berisik tolol, pinjem. Bini gua jadi juragan, gua jadi budak. Ntar kalau pulang nggak gua gonceng, minjem gila. Berisik lu. Awas ada abri lewat. Lah kayak mobil parkirnya jauh. Jauh Orang mati gini aja di sini. Campur racun. Ketelepekan. Ya, gua mati tikus got ini. Sampurasun. Eh, siapa ya saya lupa lagi. Empe buli. Pe, oh, Pe. Gimana Pe kabarnya? Sehat, sehat. Sehat walafiat. Karena siapa kayak ayam negeri? Ini pepeliharaan saya. Oh, semenel. Ini semenel nih kalau orang bunting dimakan sama dia nih. Pe kalau sekarang mah udah tua ya. Iya, kebanyakan kemakan waktu. Tuh begitu. Ini adik gua si Bun Siong ada. Oh, Ada. Juragan besar ada. Dia lagi istirahat, baru pulang dari kantor. Oh, dari kantor. Iya. Lu betah aja masih kerja di sini. Iya, tuh mau di mana lagi, Pe? Orang udah kerjanya di sini lama, jadi udah gimana gitu, Pe? Ke tempat gua kerja mah monyong-monyongin kaleng. Ini. Oh, ada kerjaan eh. Oh, di pabrik kaleng. Bukan kalau ada kaleng lu monyong. Kalau ada kaleng, gua monyong. Ada 100 kaleng bibir gua ke depan. Ada ini majikan lu. Oh, juragan besar ada, Pe. Tuan nyonya lu ada. Ada tuan namanya nyonya lagi istirahat, Pe. Bilangin ada kokonya dari kampung sawah. Ya, Iya, Pe. Ngomong-ngomong ke sini naik apa, Pe? Jalan kaki sendal habis 6. Waduh. Ada koko no. Mari, mari, mari. Bapak ada di rumah bapak? Ada. Kasih tahu ya, kasih tahu empe dateng ya. Kasih tahu pokoknya nyampe gitu. Ya. Ada koko. Nih ngomong-ngomong, Ada siap? Oh, ada Koko. Iya. Can suksoy. Iya. Si Bunsang ada di rumah. Ada kok. Atau gua disuruh duduk sama lu. Iya, atau gimana? Kursinya juga kagak. Ambilin bangku. Weh, belok, pinjam bangku. Ah, bangku tolol. Aku gua jalan dari jembatan 5. Atuh lu. Udah ada. Ah, kamerain aja pakai bangku. Mobil kuning. Duduk, Pe, duduk, duduk. Udah makan belum, Pe? Gua. Iya. Tuh makan di mana aja nggak punya duit. Pe, silakan minum, minum, Pe. Minum, minum. Minum apa? Ini pembantu baru ini. Ini turunan Udah lama. Turunan India. Lagi bulan kemarin gua kesini nggak ada dia. Dia baru turun dari India. Ntar saya sediain minuman dulu, Pe. Minuman dia. Iya, saya sambil bilang. Sambil bilangin ya. Ini ngomong-ngomong, lu pada sehat. Ah, iya sehat. Mana anak lu sehat? Iya kok bikin gede aja. Oh. Katanya udah dilamar sama tukang kelapa. Hah? Apa yang mana? Nggak tahu. Kelapa baru. Jangan-jangan suka demen sama tukang kelapa ya. Nah, masih Dia mah dadanya pada bungsu. Iya katanya mau kuliah ke luar negeri. Oh kuliah aja ke sono, ke negara kincir angin. di mana itu? Sono di Amerika. Dia masih sekolah kok. Oh iya, sekolah ya? Iya. Ini kok. Siong, Ada koko tuh. Koko dateng, ya Siong? Iya, gua mah dateng juga. Baik-baik tuh. Dari kampung sawah gua jalan kaki, Siong, kemari. Tuh. Kalau naik mobil kagak? Kagak ya, kagak punya ongkos. Ya ini mah perlu saudara gua, adik gua, ya. Kalau gua ngomong boleh, ono bini lu, anak lu jangan sampai denger, gua malu minjem mulu sama lu. Emang datang kemari ada perlu apa, Ko Bunding? Ini Siong, tahun baru tinggal 4 hari lagi. Ono keponakan lu belum pada punya pakaian. Mana cici lu sakit, sakitnya lagi kepalanya kopong. Siapa yang sakit? Sakitnya mah tadinya mah tetangganya si Elis, jadi nurut ke dia. Udah obatin, udah bawa ke rumah sakit, udah di. Siapa itu? Nyangkut, tuan besar. Pembantu. Oh, ini bang gua mau wareh aja dah, malu mumpung nggak ada bini lu ya. Gua mau minjem duit gotiau. Pinjam duit. Iya, supaya pada kepakean pen ada lu, si Mewah, si Meli, si Mela. Belum ada yang pada punya pakaian, no keponakan lu, orang-orang mau udah pada beli. Tuh. Asbak, asbak, asbak. Ngomong makan deh, gotiau aja. Gotiau. Lu Banyak bener. Nah, iya, gotiau yang nggak banyak ya, penuh keponakan lu 3 orang, mana sih? Oh, lo cicil juga lagi sakit di rumah, batuk aja lagi. Ya obatin. Udah beliin pantogin. Bagus obatnya pantogin. Iya. Apa yang obat sakit kepala? Bukan pantogin, Teh. Habis? Mixagrip. Oh, main sakit mah bukan sakit kepala, sakit kaki. Kobun nih. Oe ini merasa bingung kepada Kobun. Ya kenapa sih, Om? Kobunli dari dahulu sampai sekarang tidak ada perubahan. Orang tua waktu hidup mengasih banda kepada Kobunli. Tujuannya suruh usaha, bukan di pertokoan. Kobunli waktu dikasih usaha dibanyakin main. Iya, habis bagaimana sih, Om? Temen gua hanya ngajaknya bukan ngajakin kesenangan. Ngajakinnya main tuyul, bagaimana? Tuh makanya orang kudu berpikir ke depannya bukan ke belakangnya. Kobunli nih kayak oe coba lihat nih. Ntar dia, saya buta. Iya sih, Om. Gua mah kalau nggak ada gote sama Siti, Om. Tuh. Iya. Kobunli kan tahu. Iya sih, Om. Oh ini karena usaha giat pagi dan sore siang dan malam tujuan saya mengasih makan keluarga saya. Iya sih, Om. Dikasih modal sama orang tua Kobunli. Hah? Oe banyak usaha karena oe rajin usaha. Bukannya seperti Kobunli jembatan 5 Iya sih, Om. Sampai ke Tapi ini mau tahun baru sih, Om. Gua mah sekali ini aja nginjem sama lu. Gua mau nginjem kemana aja lu saudara gua kaya. Gua nginjem ke orang mah nggak mungkin gua dapat sih, Om. Kobunli asal datang ke rumah Oe pinjam uang. Iya sih. Asal datang ke rumah Oe dan kasih tahu istri lu pinjam uang. Berapa banyak? Saya bantu Kobunli. Tetapi mana buktinya, mana hasilnya? Yang ada buktinya bagus malah datang lagi minjem. Itu urusan keluarga Kobunli. Iya sih, Om. Tanggung jawab Kobunli sekarang Oe tidak bakal kita kasih uang berapapun, sesen pun Oe nggak bakal kasih. Tapi ini mau tahun baru sih, Om. Orang-orang lu pada kasih THR. Tapi ini koko lu yang datang kemari. Kalau koko tiap tahun datang minjam uang, datang minjam uang, kalau yang lain mah bekerja kepada saya. Iya sih, Om. Nih, sekarang centeng saya kasih uang, sedang pergi ke rumah istrinya karena dia kerja dengan saya. Iya sih, Om. Sekarang mah begini kok, Kobundi. Oe tidak bakal kasih berapapun Kobundi minta uang kepada Oe. Gua mah Berangkat pulang. Gua mah kalau nggak dapet 3 juta mah 2 juta kek. Iya. Tuh. Asal bisa kebeli kue keranjang sama kue akar kelapa. Tuh. Doyan kue akar kelapa. Ya kalau akar kelapa dari terigu mah doyan sih, Om. 2 juta aja dah cukup buat anak-anak. Jangan sampai malu. Malu lu, malu gua sih, Om. Kobundi. Oe juga mau THR karyawan PT Korek Kuping. Iya sih, Om. Sekarang mah Kobundi lebih baik pulang saja. Oe tidak bakal kasih berapapun Oe kasih.